Ricevido la stessa Salernitana ha deliberato di assegnare a Maurilio Riccardo Savona, poeta, il premio della Presidente del Centro Artisti, medaglia d'argento, per l'originalità dei testi e per il contenuto profondamente religioso. Io non sono brava. Vuoi leggere? Non so, non so leggere. La passioni dû Signuri. A passioni dû Signuri. Annati, lignati, nirvati, pirati, pitrati, tistati, timpulati, vastunati, masciddrati, sputazzati, spini ncasati, chiova chiantati, pila tirati, ossa sdrucati, cuntati, occhi unciati, lacrimi ittati, carni santi nchiaiati, nfangati, cutuliati, pistati, scapisati, ciunnati, scucciati, tagghiati, fittuliati, mazzuliati, squartariati, ascippati, straziati, marturiati, sacrificati, pi sti figghi disangati, arraggiati, sdirrupati, assammarati di piccati, ma tantu amati, pirdunati, cu l'acqua spillavati, giustificati, santificati, cu sangu riscattati, sarvati, risuscitati. Bravo. Ed è un attore? È un attore? Sì, sì, è vero. Bravo. Mi ha chiesto di riprenderlo. Aspetta, vediamo. Grazie. Allora, facciamo.